Kulumak lishabilesil liqaqua Jesucristo Jois ibaom San Mateo. Nakiulak li Jesús kumpak alipalau sa itlotep lah Gadara. Kuib likpien etenem ile shpan lahtsa ke elchak sa li muklebal kemenak ut koshe skul. Aan ashal shikwahele hokan nak ma aninaruna nume ksalibe aan. Tikto que es japre pchichebal. Algo cuanja que queda trala de Dios. Machachal ain re carro singil chitoh mahesh ail. Nachtrik inebaan kwan junto pchiak. Jokep chi ichahip ut eblachza que es amatiru. Wito agese arin taklaor ineblik ila aan. Utaan kischere achukesh. Unak aan ke el koebrik ine liak. Utsukumpa tis humilis kiale que escutri sa isteram li u. Junt anike salipalau. Ut aranke kam. Eblach ilal ak que elilik ut nakke kulak salitanamit. Koshe estere siltis hunilik kulmank. Que estia kuilik aro que eskul di kwanke maus ahmusar ahrik ine. Tikto que el chak tis hunili poenam tis kulpal y Jesús ut nakkeril ru que elegiru nak chi elk salis choche. Ratin likakwa bijak syakustana ruem Hokana sekira utsis taulis kolvale Rikinara Matias tiukwa bersir kasim na balikyak lakwanan kakwa Jesus Rikinara Matias tiukwa bersir kasim na balikyak lakwanan kakwa Jesus Kakasakirita Lisane Uchino Saling sertaragi Likwanye saling kagil Rikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan kakwa Jesus Rikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan kakwa Jesus Laoak ikakwa Chua kita sita syak Sirupa makselal Red pataulis sail kwan Rikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan kakwa Jesus Rikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan kakwa Jesus Wangko salikyakin Magalipat sunyan Magkakakakwila Lot kacakan kinuman Rikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan kakwa Jesus Rikinara Matias tiukwa bersir kasir na balikyak lakwanan kakwa Jesus Panyo syakwe Jesus Kahona koara Konak la acara Eblik yakun shilkutan